Wel, os dda, croeso cynnes, mae'n croeso yn gynnes, bod chi felly ddim yn teimlo'n gynnes, mae Grace mlaen, felly jyst byddwch yn ofalus hefyd ar bariau rwy'n gallu bod yn boeth. Mae'r coeddiadau, felly gweld ar y sgrin y restr hir fyna, dyn ni sgwrsil bore yma edrych ar gweithgareddau i ni'n bwriadu cynnal wedig Nas Coch. Felly mae Lois wedi anfon y link, os chi'n gallu helpu mewn unrhyw ffordd, cliciwch ar y link i wirfoddoli. Wedyn coeddiadau yr wythnos fel arfer, cwrgweddi nos Fawrth, mae'n holl bwysig yn ymwneud ni chi trefnu gymaint o weithgareddau yn ystod ni yn gweddio, bendith yw ar gweithgareddau hynny, wedyn does dim lawr bwrpas iddyn nhw, felly dewch yn cwrgweddi, os gallwch chi nos Fawrth, o paned y sgwrs di Mercher, ac yna clybiau di Gwener. Dyna'r cyfans goffach chi fy casglu'r mis dal yn agored gyfer gwaith Barnabas Band. Chi ni gweddio. Diolch i ti yn awr o ddew ein tad, yn bod ni yn gallu dod at y ti, dod at y gilydd fel hyn, a ryddid i ni'n neud hynny, dod i'r un adeilad yma, i glywed air di, yn cael i ddarllen neu esbonio i ni, a cyfle newydd i ni dy addoli di. Diolch i ti be, ni wedi clywed yn barod, diolch be sy'n Grist wedi dysgu ni i weddio, ac ni yn gofyn, a bydde ti yn gweithio yng nghalonnau pob un ohono ni, bod ni ddim yn rhaglythwyr, bod ni ddim yn bobl sy'n poeni am beth mae bobl eraill yn meddwl ohono ni, ond bod ni wir am dy geisio di. Gyn ni diolch i ti bod ni'n gallu gwneud hynny fan hyn, bod ni'n gallu hefyd mynd adre a cael drws yn y stafell a troi at y ti, gan wybod fod ti'n gwrando arno ni, yn enw a gynheigiad Iesu Grist. Gyn ni yn gweddio, gweddio sancteiddiau'r dy enw, diolch am dy enw di, y cyfan mae dy enw di yn ei gynrychioli. Gyn ni gweddio bydd dy enw di yn cael ei barchu dros yr wythnosau sydd i ddod, byddai pobl o'r newydd yn meddwl o ddifri am wir ystyr yn Nadolig ac yn dod i addoli baban yn y preseb, ond hefyd yr un a ffyn i'r groes i dalu y pris, i dalu ein dyled ni. Fel bod ni'n gallu cael maddeuant pechodau yn cymodi gyda ti. Diolch am yr efengyl, helpa ni i gredu, helpa ni o arglwydd i weld gogoniant Iesu Grist heno. Diled y deyrnas di ni'n gweddio yn ystod hyd yn oed yr awr nesaf yma nawr, meddwl am gymaint o gapeli eraill hefyd trwy'n gwlad ni, trwy'r byd. Lle mae dy air di'n cael ei bregethu, ni eisiau clywed mwy a mwy am drwydigaethau. Ni eisiau gweld dy eglwys di yn tyfu yn amlwg ac yn dod yn oleuni. Arglwydd bydd gyda ni nawr, bydd gyda Emyr, y siarad gyda ni. Gwyddio byddai pob beth ni'n meddwl, pob beth sy'n digwydd yma, yn gymeradwy yn dy olwg di. Amen. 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 Diolch Dewi. Ni'n mynd i fod yn edrych heno yma ar hanes Noa. Ni'n dechrau edrych ar hanes Noa a'i arch. Ac mae'n emyn gyntaf ni yn cyflwyno ni'r syniad, mae'n bach o mixed metaphors yma, mae'n cyflwyno ni'r syniad yma o fod mewn storm ac yr tonau yn taflu ni o amgylch, ac mae'r unig ffordd i fod yn saff yw, wel nid mewn arch fan hyn, ond gyda Duw a sefyll ar yr arglwydd. O fy Iesu, bendigedig, unig gwmni fy enaid gwan. Ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesgu'r lan. A thran teflir yma ac acw ar anwadal donau'r byd. Cymorth ro i ddal fy ngafael yn o ti, sy'r un o hyd. Rhof yn rhoi dy fan a fynwyf ar sigledig bethau'r byd, ysgwyd mae y tir o danaf, darnau'n cwympo lawr o hyd. Ond, os gaf yn rhoi i sengi yn y dymysl fawr am chwyth,
Ar dragwyddol graig yr oesoedd. Dyna fan, na sigla beth. Ond yn ei sefyll i ganu, dy gilydd. At lyfr Genesis. Ac mae darllen ni chydig yn hirach nag arfer heno yma. Ni'n mynd i darllen Genesis a penodau 6 a 7 gyda'n gilydd. Genesis penod 6 ac yna i fewn i benod 7. Dyma air Duw. Dechreuodd y bobl amlhau ar wyneb y ddaear, a ganwyd merched iddynt. Na gwelodd meibion Duw fod y merched yn hardd, a chymerasant ragedd o'i plith yn ôl ei dewis. A dywedodd yr arglwydd, ni fydd fy ysbryd yn aros am byth mewn mei drolyn, oherwydd cnawd yw. 120 o flynyddoedd fydd hyd ei oes. Y Nephilim oedd ar y ddaear yr amser hwnnw, ac wedi hynny hefyd, pan oedd meibion Duw yn cyfathrachu ar merched, a hwytha'n geni plant iddynt. A dyma'r Cedyrn gynt, gwir enwog. Pan welodd yr arglwydd fod drygion i'r bobl yn fawr ar y ddaear, a bod holl ogwydd ei bwriadau bob amser yn ddrwg. Bu difar gan yr arglwydd iddo wneud dyn ar y ddaear, ac o fidiodd yn fawr. A dywedodd yr arglwydd, dileiaf oddi ar wyneb y ddaear y bobl a greas. Ie, dyn ac anifail, ymlusged ac adar yr awyr, oherwydd mae'n y difar gennyf i mi ei gwneud. Ond, cafodd Noa ffafr yng ngolwg yr arglwydd. Dyma genedlaethau Noa. Gŵr cyfiawn oedd Noa, perffaith yn ei oes, a rhodiodd Noa gyda Duw. Roedd Noa'n dad i 3 o feibion, Sem, Cham a Japheth. Aeth y ddaear yn llygredig ger bron Duw ac yn llawn trais. A gwelodd Duw fod y ddaear yn llygredig, a bod bywyd pob peth byw ar y ddaear wedi ei lygru. Yna dwedodd Duw wrth Noa, yr oedd wedi penderfynu difodi
pob cnawd. Oherwydd llanwyd y ddeiar a thrais ganddynt. Roedd am ei difetha o'r ddeiar. Gwna i ti arch o bren goffer. Gwna gelloedd ynddi, ar o drwch o big arni, oddi mewn ac oddi allan. Dyma'i chynllun, hyd yr arch, 300 cifydd. Ei lled, 100 cifydd. Ei hychder, 10 cifydd ar 20. Gwna do hefyd i'r arch, a gorffen ei grib gyfydd yn uwch. Os o drws yr arch yn ei hochor, a gwna hi'n 3 llawr, yr isaf, y canol a'r uchaf. Edrych. Roedd ar fin dwyn dyfroedd y dilyw ar y ddear. I ddifetha pob cnawd dan y nef ag anadleinios ynddo. Bydd popeth ar y ddear yn trengi, ond sefydlaf fy nghyfamod a thi. Fe ei di i'r arch. Ti a feibion, a thraig a gragydd dy feibion gyda thi. Wyt ti fynd a dau o bob math o'r holl greaduriaid byw i mewn i'r arch i'w cadw'n fyw gyda thi, sef gwryw a benyw. Daw atat, ddau o bob math o'r adar yn ôl ei rhywogaeth, o'r anifeiliaid yn ôl ei rhywogaeth, ac o holl ymlusged y tir yn ôl ei rhywogaeth i'w cadw'n fyw. Cymer hefyd o bob bwyd sy'n cael ei bwyta a chasglau ef ynghyd. Bydd yn ymborth i ti ac iddynt llwytho. Felly y gwnaeth Noa. Gwnaeth bopeth fel y gorchmynodd Duw iddo. Yna dwedodd yr arglwydd wrth Noa, dos i mewn i'r arch, ti a'r holl deulu. Oherwydd gwelais dy fod ti yn gyfiawn gerdd fy mron yn y genhedlaeth hon. Cymer gyda thi, 7 bar o'r holl anifeiliaid glân, y gwryw a'i gyma. A phar o'r anifeiliaid nad ydyn glân, y gwryw a'i gyma. A phob yn 7 bar hefyd o adar yr awyr, y gwryw a'r fenyw, i gadw ei hil yn fyw ar wyneb yr holl ddear. Oherwydd y mewn 7 diwrnod para fydd i lawio ar y ddear am 20 diwrnod a 20 nos. A byddaf yn dileu oddi ar wyneb y ddear bopeth byw am wneithyn. Gwnaeth nhw a bopeth fel y gorchmynodd yr arglwydd iddo. 600 oed oedd Noa, pan ddaeth dyfroedd y dilyw ar y ddear. Aeth Noa i mewn i'r arch, a'i feibion, a'i wraig, a gragydd ei feibion gydag ef rhag dyfroedd y dilyw. Cymerodd o'r anifeiliaid glân, a'r anifeiliaid nad oedd yn glân, o'r adar a phopeth oedd yn ymlusgo ar y tir, a deithant i mewn ato i'r arch, bob yn ddau yn wryw a benyw, fel y gorchmynodd Duw i Noa. Ymhen 7 diwrnod, daeth dyfroedd y dilyw ar y ddear. Yn y 600 flwyddyn o oes Noa, yn yr ail fis, ar yr ail ddydd ar 15 o'r mis, y diwrnod hwnnw rwygwyd, holl fy'n honau'r dyfnder mawr, ac agorwyd ffenhestri'r nefoedd, fel y bu'n glawio ar y ddear am 20 diwrnod a 20 nos. Y diwrnod hwnnw aeth Noa a'i feibion, Sem, Cham a Japheth, graig Noa a thair graig ei feibion hefyd gyda hwy i mewn i'r arch. Hwy a phob bwystfil yn ôl ei rywogaeth, a phob anifail yn ôl ei rywogaeth, a phob peth sy'n ymlusgo ar y ddear yn ôl ei rywogaeth, a'r holl adar yn ôl ei rywogaeth, pob aderyn a sgellog. Deithant at Noa i'r arch bob yn ddau, o bob creadur ag anadleinios ynddo. Roeddent yn dod yn wryw ac yn fenyw o bob creadur ac eithant i mewn fel y gorchmynodd Duw iddo.
a cheodd yr arglwydd arno. Am 20 diwrnod, by'r dilyw yn dod ar y ddaear. Amlhaodd y dyfroedd, gan gludo'r arch a'i chodi oddi ar y ddaear. Cryfhaodd y dyfroedd ac amlhau yn ddirfawr ar y ddaear, a moriodd yr arch ar wyneb y dyfroedd. Cryfhaodd y dyfroedd gymaint ar y ddaear, nes gorchuddio'r holl fynyddoedd uchel ym mhob man dan y nefoedd. Cododd y dyfroedd dros y mynyddoedd a'i gorchuddio dan ddyfnder o 15 cifydd. Trengodd pob cnawd oedd yn symud ar y ddaear. Yn adar, anifeiliaid, bwystfilod, popeth oedd yn heigio ar y ddaear, a phobl hefyd. Bu farw popeth ar y tir sych oedd ag anadleinios yn ei ffroenau. Dileuwyd popeth byw oedd ar wyneb y tir yn ddyn ac anifail, yn ymlusgaid ac adar yr awyr, fe'i dileuwyd o'r ddaear. Noa yn unig a adawyd. A'r rhai oedd gydag ef yn yr arch. Parhaodd y dyfroedd ar y ddaear am 150 o ddyddiau. Amen. Diolch i Duw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r atodiad nesaf. Rhif 35 yn yr atodiad. Hanes Noa wrth gwrs yn portreadu i ni mewn ffordd grymus a byw barn Duw, cosb Duw, cosb cyfiawn Duw am bechod. Mae'r emyn ni'n mynd i ganu nawr, rhif 35 yn yr atodiad yn sôn hefyd am farn Duw. A ffordd mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cymryd barn Duw arno fe ei hunan mwyn ein hachub ni. O am weld y wawr ar y tywyllaf ddydd. Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yn ei guron friw a'i roi ar groes o bren. O'r fath rym, nid grym y tomer, ond grym y groes. Oen ein Duw y dioddel oes. Dig y nef arno ef, un gael maddeuant wrth ei groes. Nawn ni sefyll i ganu.
troi at yr arglwydd a'i geisio fe mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, wrth i ni droi at y ti yn awr, wrth i ni ddod gerdd o frondi mewn gweddi. Arglwydd i ni di cael yn asgoffa fod ti arglwydd yn dduw mawr ac yn dduw ofnadwy arglwydd. Fi yn dduw sanctaidd sydd yn heiddi ein bod ni yn ymostwng ger dy frondi ac yn ryfeddu ar dy fawredd di. Arglwydd ni wedi cael yn atgoffa o ddifrifoldeb pechod ac o ganlyniad pechod ac arglwydd o mor dychrynllyd ac ofnadwy o beth yw hi i wynebu dy farn di, i ei syrthio i dy ddwylo di y Duw byw. Arglwydd i ni yn cyffesu mor aml bod ni ddim yn cymryd pechod a drygioni o ddifri. Arglwydd i yna, ni'n gwybod mae yna enghreifftiau o drygioni yn y byd ac mae pawb yn gytun bod nhw'n yn ofnadwy ac yn heiddi cosb, ond arglwydd mor aml mae yna bethau drwg yn digwydd o'n cwmpas ni a pethau drwg i ni yn ei gwneud ac arglwydd ni'n ceisio i esgusodi nhw a i trin nhw fel petai nhw ddim yn ddifrifol. Ond mae dy air di yn hollol glir bod pob pechod yn wrthryfel yn derbyn di. Bod pob peth i ni'n ei wneud sydd yn anghywir, yn torri dy gyfraith sanctaidd di ac arglwydd yn heiddi cosb. A Dad, falle bod ni ddim eisiau cyfadde hynny. Falle bod ni ddim eisiau cydnabod bod y disgrifiad sydd yn Genesis 6 ohono ni fel pobl mor gywir. Bod holl ogwydd ein bwriadau ni, bob amser yn ddrwg, bod ni wastad yn ymddwyn mewn ffordd mor hunanol. Bod hyd yn oed y pethau da, y pethau cadarnhaol ni'n gwneud wedi cael ei llygru gan bechod. Dad, ni'n gwybod na dyna yw ein sefyllfa. Ni'n gwybod na beth ni yn ei heiddi yw i ti i'n dileu ni oddi arwyneb y ddeia. Arglwydd, ni'n diolch felly am dy ras di. Dad, ni wedi canu yn awr am yr arglwydd Iesu Grist. O'n Duw. Yr un sydd wedi dod i gymryd ymaith ein pechodau ni. Yr un sydd wedi dod i ddiodde ac i farw ar groes a cymryd arno fe ei hun y farn yna rydyn ni'n ei heiddi. Dad, wrth i ni ddarllen hanes Noa, i ni yn sylweddoli falle o'r newydd mor fawr, mor erchyll oedd yr hyn nath Iesu ddioddef ar y groes. Ac arglwydd felly ni'n rhyfeddu fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dewis dod i'n plith ni. Arglwydd ni wedi cael cyfle ar ôl cyfle dros y Nadolig nawr i feddwl am y geni. Yr ymgnawdoliad, Duw yn dod yn ddyn, yr arglwydd Iesu yn dod i'n plith ni ac arglwydd ni mor ddiolchgar am hynny. Ond Dad, mae'n gymaint o ryfeddod i feddwl fod wedi dewis gwneud hynny gan wybod beth oedd o'i flaen. Gan wybod beth oedd e'n mynd i wynebu a'i ddiodde ar y groes. Arglwydd, diolch i ti am hyn. Diolch fod yn y ffordd i ni gael ffoi a diag rhag y farn. Diolch fod ffordd i ni gael ein achub rhag y byd llygredig.
garedig yma. Diolch fod yna ffordd i brofi maddeuant, pechodau a bywyd tragwyddol a'r cwbl trwy ffydd yn Iesu Grist. O da, mae'r newyddion yma mor dda. Oedd Noa'n gorfod adeiladu arch. Credu yn o ti, i fyddhau i ti, roi ei ffydd yn o ti ac adeiladu arch. I ni ddim hyd yn oed angen gwneud hynny. Cwbl ti'n gofyn gennym ni yw bod ni'n trystio'r arglwydd Iesu Grist. Bod wedi byw bywyd perffaith drosto ni. A fod wedi rhoi ei fywyd i lawr yn aberth yn ein lle ni. A fod wedi atgyfodi. A fod e'n fyw yn awr ein mwyn ni. Arglwydd, ni'n gofyn heno, ni'n gofyn nawr, ni'n gofyn wrth i ni edrych ar dy air a clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrth i ni arglwydd ro ffydd i bob un ohonom i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r cwbl arglwydd, clod a mawl i ddenw di. O dad, ni'n gwybod na ti yw ein unig obaith ni. Ti di addo, fel na ni weld wrth allan ymlaen yn hanes Noa. Dwi ti ddim yn ei ddinistrio'r byd trwy ddŵr eto na, ond mae yna ddydd o farn yn dod. A'r unig ffordd i fod yn ddiogel yw trwy'r arglwydd Iesu. Helpa ni arglwydd felly i fod yn barod ar gyfer y dydd hwn. O da, derbyn ni felly. Ie, gweithio ni'n calon ni bob hun. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni enmyn eto cyn troi at air byw. Ni ganu o'r llyfr ymynau. Rhif 207, ond yna rhif 208 hefyd. 207 a 208 y ddwy emyn yma'n llawn o ddarluniau o'r arglwydd Iesu a be mae wedi wneud a siwr mae wedi'n hachub ni. Ac rhif 208 yn gorffen efo'r y frawddeg yma arch i gadw dyn yw Duw. Hynny yw, oedd gan Noa arch i guddio ynddo fe. A mae gennym ni yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Wel, nhw'n ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
ymuno gyda ni heno yma. Be ni wedi bod yn gwneud yn gyffredinol ar Nos Sul ers ychydig bach yw gweithio'n ffordd trwy lyfr Genesis. Llyfr cyntaf y Beibl. Llyfr sydd yn llawn dechreuadau. Llyfr sydd yn cyfnodi dechrau. Pob math o bethau yn cyfnodi dechrau'r byd, Duw yn creu. Cyfnodi dechrau y ddynoliaeth, Duw yn creu pobl. Cyfnodi dechrau pechod. Pobl yn syrthio, yn anifuddhau, pechod yn dod i fewn i'r byd. Ond yn cyfnodi hefyd dechrau gwaith achubol Duw. Y dechrau nid jyst hanes y byd, ond hanes iachawdwriaeth. Hanes sut mae Duw ar waith yn y byd yn trefnu ffordd i'n hachub ni. A felly be ni'n gweld wrth i ni ddechrau Genesis 1 a darllen ymlaen ar ddechrau'r Beibl, dechrau'r stori fawr yma sy'n arwain yn y pen draw wrth gwrs at yr arglwydd Iesu Grist, be ni'n gweld yw themau yn ddangos. Themau, syniadau. Yna, reit o'r cychwyn sydd yn mynd i ymddangos dro ar ôl tro yn y Beibl. Mae chydig bach fel, fi'n defnyddio'r esiampl yma lot, fi'n gwybod chi wedi clywed o'r blaen, ond mae bach fel mewn darn o gerddoriaeth fawr. Rhyw symffoni. Wel, ar y dechrau mae gennych chi rhyw overture yn does. Mae ydych chi darn ar y dechrau sy'n cyflwyno y themau. Mae yna rhyw alawon, rhyw syniadau, rhyw ddarnau o gerddoriaeth. Maen nhw'n cael eu cyflwyno mewn rhyw un ffurf, falle'n eitha syml i ddechrau, ond yna maen nhw'n datblygu a maen nhw'n ail ymddangos tro ar ôl tro wrth i'r darn mynd ymlaen nes bod y darn yn cyrraedd rhyw uchafbwynt. A dyna ni'n mynd i weld wrth fynd trwy Genesis. Mae yna rai themau, rai syniadau sydd yn ymddangos tro ar ôl tro a maen nhw'n ail ymddangos trwy'r Beibl i gyd. Bydd hyn yn Genesis 6 a 7. Wrth i ni edrych ar rhan gyntaf, hanes Noa a'r dilyw, ni'n cael ein cyflwyno efo rai o themau mawr y Beibl, rai o geiriau mawr y Beibl. Pechod, barn ac achubiaeth. Chi wedi clywed y geiriau o'r blaen, chi'n gweld y themau yna o'r blaen, fi'n gwybod hyn, ond dyma yw stori fawr Duw. Dyma stori mawr y Beibl. Bod pechod wedi dod i fewn, bod pechod yn heiddi barn, ond bod yna ffordd o achubiaeth. Mi eisiau pwysleisio o'r dechrau, nid stori yw hyn. Nid rhyw stori tylwyth teg sydd gyda ni fan hyn. Does yna ddim rhywun di eistedd lawr a dod lan efo rhyw ddarluniau, rhyw symbolau o beth am gadw ddyn o'r enw Noa, cael yn adeiladu arch. Na, yn yw digwyddodd y pethau yma. Ond Duw wedi trefnu bod y pethau yma'n digwydd mewn hanes, ond y cwbl yn paratoi ac yn gweithio ymlaen yn cyrraedd yr uchafbwynt yna ymherson a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Felly trowch gyda fi, edrychwch ar Genesis 6 a 7 a be ni'n gweld gyntaf yn amlwg iawn fan hyn yn dyfe'r thema yma o bechod neu o ddrygioni pobl. Mae'r bennod yn dechrau gyda rai o'r adnodau anoddaf yn y Beibl i hyd a gweud y gwir o ran cyfieithiad. Ni'n darllen dechreuodd y bobl amlhau ar wyneb y ddaear. Ganwyd merched iddynt. Yna gwelodd meibion Duw fod y merched yn hardd a chymerasant ragedd o'i plith yn ôl ei dewis. Dwedodd yr arglwydd ni fydd fy ysbryd yn aros am byth mewn meidrolyn oherwydd cnaw Duw. Ond 120 o flynyddoedd fydd hyd ei oes.
y neffilym oedd ar y dde ar yr amser hwnnw, ac wedi hynny hefyd, pan oedd meibion Duw yn cyfathrachu ar merched, a hwytha'n gen I plant iddynt, dyma'r cedyrn gynt gwir enwog. Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Wel, fi wedi gweud hwn cymaint o weithiau barod yn Genesis, mae'n a lot o ddadle fan hyn, okay? Ond mae'n ddwy prif esboniad. Okay? Mae rai pobl yn credu beth sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn yw bod rai o'r angylion, meibion Duw, yn dod I lawr a maen nhw yn cael cyfathrach, yn cael plant gyda merched dynol. Okay? Ac dyna pwy yw'r neffilym yma, yr hybrid yma sydd yn cael ei geni, ac y syniad yma bod nhw'n rai mawr, yn gedyrn ac yn enwog. Nawr, chi'n gallu deall pan bydda esboniad fel yna'n boblogaidd. Mae'n rhywbeth eitha, sa'n sôn yn allai weid hwn, rhywbeth eitha cool am y syniad oes. Pan chi'n gwylio'r holl ffilms Marvel yma, superheroes a rhywbeth fel yna, chi'n dod at darno hyn a chi eisiau'r mystery yna, waw, ma' hwnna'n swnio'n really rhyfedd a dirgel ag annisgwyl. Y broblem yw, dwi ddim actually wneud lot o synwyr ydy e. Achos, os mae dyna sy'n digwydd fan hyn, mae'r holl beth jyst di dod o nunllen, do. Hynny yw, iawn, ni di clywed o'r blaen am Cerywbiaid, ond heblaw am hynny, sa'n ni di clywed unrhyw beth am angylion yn gweithredu yn y byd, ac wrth allan mlaen trwy'r Beibl, sdim awgrym bod angylion yn gallu cael perthynas rhywiol gyda'r phobl. Hynny yw, maen nhw'n fodau, ond maen nhw'n fodau ysbrydol, maen nhw'n gallu ymddangos fel pobl ar adeg, ond y syniad bod nhw'n gallu rhywbeth cael plant gyda phobl, does yna ddim awgrym o hynny trwy'r Beibl o gwbl. Mae'n esboniad tipyn yn symlach, falle bach yn fwy boring, ond yn sicr yn fwy amlwg yn y cyd-destun. Ni meddyliwch nhw be ni wedi bod yn gweld dros y cwpl o benodau diwetha. Beth yw'r olygfa sydd wedi cael ei osod I ni? O be ni wedi bod yn clywed am yw dau grŵp o bobl yn dyfa. Mae'r ddynoliaeth fel petai wedi rannu yn ddwy. Ni wedi clywed am teulu Seth, a ni wedi clywed am teulu Cain. Be sydd wedi nodweddu teulu Seth? Wel, maen nhw'n bobl diwiol. Maen nhw'n bobl sydd wedi galw ar yr arglwydd, yn bobl sydd wedi rodio gyda Duw. Hynny yw, does yna ddim enw gallech chi gwell ar gyfer rai na bod nhw'n feibion I Dduw, yn dyfa. Dyma yw plant Duw, y rai sy'n dilyn yr arglwydd ac yn credu ynddo fe. Ac yna, mae ydych chi llinach Cain. Y pobl bydol yma. Y pobl gwrthryfelgar yma. Y bobl yma sydd yn ymhyfrydu ynddyn nhw eu hunan ac yn ei ymdrechio nhw a'i llwyddiannau nhw. A felly be mae'r adnodau yma fi'n credu yn disgrifio yw bod y ddau grŵp yma oedd am amser hir yn byw ar wahân i'w gilydd, maen nhw'n dechrau cymysgu. Mae meibion Duw, y teulu diwiol yma, llinach Seth, maen nhw'n dechrau colli ffordd nhw. Mae'r meibion yma yn edrych ar ferched y byd, y merched o deulu Cain, y rai sydd wedi gadael yr arglwydd a dilyn Duw, a maen nhw'n ffansio nhw. Mae'n cael ei bwysleisio yn y gwe bod nhw yn hardd. Gwelodd meibion Duw bod y merched yn hardd. Chyfres yn rhagedd o'i plith yn ôl ei dewis, yn un o'r cwbl sy'n bwysig iddyn nhw. Nid eu cymeriad nhw, nid eu dywioldeb nhw, ond jyst y ffordd maen nhw'n edrych. A felly mae'r teuluoedd yma'n cymysgu ac yn y cyfnod yma mae yna ddynion ag merched yn ymddangos ac y gair yma'n neffilym. Mae'n cyfle I pobl sydd yn ormeso, yn fawr. Mae rai yn hoffi cyfeithio fel cewrion na, mae jyst yn golygu pobl sydd yn tyrant. Pan chi'n darllen bod nhw yn
yn gedyrn. Mae jyst yn golygu bod nhw'n yn gryf, a pan mae'n dweud bod nhw'n enwog, nid mewn ffordd da, jyst maen nhw'n angybyddus. Mae'r bobl yma, mae'r ddau deulu yma wedi cymysgu da'i gilydd, a mae drygioni jyst yn mynd yn rhemp. Felly ni'n darllen yn adnod 5. Pan welodd yr arglwydd fod drygioni'r bobl yn fawr ar y ddaear, a bod holl ogwydd ei bwriadau bob amser yn ddrwg, bu e difar gan yr arglwydd iddo wneud dyn ar y ddaear. A mae ddisgrifiad rili trist yn dydi. Os beth sydd wedi digwydd fan hyn yw fod y bobl yma oedd fod yn special, ond nhw fod ar wahân, ond nhw am gyfnod i bod yn dilyn yr arglwydd, ond maen nhw wedi colli ffordd. Maen nhw wedi gadael Duw mwyn mynd ar ôl pethau y byd. A mae hwnna'n thema arall sy'n ymddangos yn y Beibl yn gyson iawn. Y perygl yna bod pobl yr arglwydd yn cael eu llygad-dynnu gan y byd ac yn arbennig gan dynion a merched. Ni'n cael ein harwain gan ein nwydau, ein emosiynau, ein teimladau ac yn mynd ar ôl y pethau yna yn hytrach na blaen o'r ieithu Duw a be mae e'n dweud sydd yn dda. Felly mae'r darlun yma, mae pethau sydd wedi dechrau ac o'n nhw, ond hwnnw i'w weld yn mynd yn reit dda. A mae nhw'r 5 wrth i ni glywed am Seth a'r teulu yma, ydyn nhw'n marw. Maen nhw yn marw, ond tra bod nhw'n fyw, maen nhw'n ceisio Duw, maen nhw'n rodio gyda Duw, a maen nhw'n rhyw lygedyn o obaith, ond yna ni'n cyrraedd pennod 6 a maen nhw wedi colli ffordd. Yna ddryswch. Yn ein tŷ ni, mae'r merched yn hoffi chwarae gyda Play-Doh. A weithiau, fi'n hoffi chwarae efo Play-Doh weithiau. Mae'n lot o hwyl. Ac beth sy'n digwydd, mae'n grêt pan chi'n cael set newydd o Play-Doh. Fi'n siŵr dros doleg nawr bydd yna Play-Doh newydd yn dod. Ac maen nhw'n dod yn dyn nhw'n y potiau bach yma. Pot o Play-Doh coch. Pot o Play-Doh gwyrdd. Pot o Play-Doh glas. A maen nhw'n berffaith. Chi'n tynnu e mas, a mae'r lliw yn hollol bendant, hollol glir, just glas, just coch, just gwyrdd. Dyn nhw'n para'n hir fel yna, dyn nhw. Os chi erioed i chwarae gyda Play-Doh, chi'n gwybod, chi'n dechrau creu nhw, mae'n i siapa neu torri nhw lan a roi hyn a'r llall efo'i gilydd, ac erbyn diwedd y sesiwn chwarae yna, mae'r glas a gwyrdd i cymysgu mewn o'i gilydd, mae'r bits o coch mewn yna, a chi methu gwahanu nhw, maen nhw jyst yna, yn mes, ac falle bod nhw'n iawn am y tro yna, chi'n rhoi nhw'n ôl yn y pot, ac yn tro nesaf mae'n mynd yn waith, ac yn waith, ac yn waith. Mae'n y pwynt yn cyrraedd lle, na gyd sydd â chi, just brown, ydw fe? Neu rhyw marbling brown a llwyd a... A beth chi'n neud efo hwnna? Hyn y pen draw, chi jyst yn taflu allan, ynddi chi? Chi'n edrych arno, chi'n gweud, o'n jyst angen mynd i'r bin. Dyma sy'n ma'n pechod ni. Dyma sy'n ma'n drygioni. Dyna y ddadlen sy'n cael ei roi ni fan hyn. Mae drygioni jyst i gweithio i ffordd, pechod i gweithio i ffordd. Mae bobl, y teulu diwiol yma, rai sy'n hyd yn oed yn gallu galw'n feibion i ddew. Dros amser maen jyst yn gwyro ac yn mynd ar ôl pethau'r byd. Pechod mor ddifrifol. Mor erchyll, mor a fi. Mae'r arglwydd yn edrych yn dydi ar y byd. Mae'n clywed bu difar ganddo neu dyn ar y ddaear. A gofidiodd yn fawr. Yna dwedodd yr arglwydd, dyleiaf oddi ar wyneb y ddaear y bobl a greas. Dyn ac yn ifel ymlusgir ac adar yr awyr, oherwydd mae'n y difar gennyf i mi ei gwneud. Ni dod fan hyn at yr ail thema,
sef barn Duw. Barn Duw. Hynny, mae Duw yn Dduw cyfiawn, dyna ni wedi gweld ohono fe o'r cychwyn. Wrth iddo fe greu'r byd, be ni'n clywed dro ar ôl tro, mae'n dda. Mae hyn yn dda. Mae'n dda iawn. Mae'r Duw yma yn Dduw sanctaidd. Mae'r Duw yma yn Dduw sydd yn hollol berffaith yn hob ffordd. Yn Dduw sydd yn lanach ei lygaid na gall edrych ar bechod. A felly wrth iddo fe edrych ar y byd yma, y pleido yma sydd wedi cymysgu yn mes llwyr, wrth iddo fe edrych ar y ddynoliaeth yma sydd wedi disgyn mor isel. Edrych ar pobl mae e wedi creu, a wedi rhoi bywyd iddyn nhw, wedi rhoi popeth iddyn nhw, a maen nhw nawr wedi just troi cefn yn llwyr arno fe. Ni'n clywed bod Duw yn dod mewn barn. Mae'n dweud bod yn mynd i ddileu oddi ar wyneb y ddeia. Mae'n mynd i ddinistrio. Mae'n mynd i clirio'r brynt ni a'r drygioni yma a mynd i'w sgubo fe i ffwrdd. Os yw'n bod yn ofalus eto o ran cyfieithu fan hyn, pan mae'n sôn fan hyn am Duw yn edifarhau, rhaid ni ddeall mae'r Beibl weithio'n defnyddio iaith ddynol i ddisgrifio Duw. Mae Duw yn gwybod y cwbl, gwybod y diwedd o'r dechrau. Dyw e ddim yn gallu newid i feddwl neu edifarhau fan ond y pwynt fan hyn yw wrth iddo fe edrych ar y byd yma, wrth iddo fe edrych ar y ddynoliaeth gwrthryfelgar yma, wrth iddo fe weld pechod ac effeithiau pechod a'r mes mae pechod yn ei greu. Mae ddicter yn cynhyrfu. Mae gyfiawnder, perffaith yn llosgi. Yn dweud wrth Noa yn dydy yn adnod 13, roedd wedi penderfynu difodi pob cnawd. Oherwydd llanwyd y ddear a thrais ganddynt. Roedd fam ei difetha o'r ddear. Mae Duw yn edrych ar y byd a na gyd mae'n gallu gweld mewn ffordd, mae'r byd jyst yn llawn o bechod, yn llawn o ddrygioni. A felly mae Duw yn dod i weinyddu barn. Mae rhaid cofio, wrth gwrs, mae'n y gyfnod hir o amser yn cael ei ddisgrifio fan hyn. Ddim yn hollol glir faint o amser, mae'n bosib. Mae beth sy'n cael ei ddweud yn adnod 3 yw bod yna 120 o flynyddoedd yn mynd i fod cyn y farn. Mae rai yn credu hynny, ond yn sicr mae yna gyfnod o amser yn pasio. Y cyfnod yma tra bod Noa'n adeiladu yr arch enfawr yma. Mae yna amser yn pasio pan mae pobl yn cael clywed ac yn cael ei rybuddio. Ni'n gwybod o ddarllen y Testament Newydd fod Noa yn cael ei alw'n Pregethwr. Oedd Noa'n cyhoeddi. Oedd e'n cyhoeddi ar lafar, yn rybuddio'r bobl hynny o'i gwmpas e. Oedd e hefyd yn rybuddio nhw yn y ffordd oedd yn ei fyddhau i Dduw ac yn adeiladu'r arch yma. Pobl, chi'n gallu dychmygu nhw'n gofio beth ti'n neud. Pan ti'n adeiladu'r cwch enfawr yma. A Noa'n esbonio ac yn rybuddio. A mae Duw yn oedi. A mae'n amyneddgar. Dyw e ddim yn dod mewn barn yn syth, mae'n aros. Dyna o'r diwedd mae'r barn yn dod. Ac mae'r disgrifiadau yn ddychrynllyd yn dydyn nhw. Mae ddim darllen y cwbl eto, ond darllen yn dyn i'n adnod 11 o benod 7. Yn y 600 flwyddyn oes Noa yn yr ail fis ar yr ail fydd ar 15 o'r mis. Y diwrnod hwnnw, rwygwyd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr, ac agorwyd ffenestwyr nefoedd, fel y bu'n glawio ar y ddear am 20 diwrnod a 20 nos. Ni di arfer cymaint efo stori Noa yn dyn ni.
faint o weithiau ni wedi gweld e fel llun ar stori plant, neu Beibl i blant, neu rhyw jigsaw i blant. Felly bod chi wedi canu'r gan yna, rybyd i res mewn i'r archa nhw. A ni'n colli golwg ar mor ddifrifol yw hyn. Felly bod chi wedi gweld lluniau yn ddiweddar o'r dinister yna yn Pakistan. Yr effaith mae glaw a llifogydd yn gallu cael mewn ychydig bach o amser a fan hyn ni'n sôn am lifogydd dilyw sydd yn codi yn adnod 19 cryfhaodd y dyfroedd gymaint ar y ddeyrnes gorchuddio'r holl blynyddoedd uchel ym mhob man dan y nefoedd. Cododd y dyfroedd dros y mynyddoedd gorchuddio dan ddyfnder o 15 cifydd, trengodd pob cnawd yn symud ar y ddeir. Yna ni yn adar, anifeiliad, ysfilod, popeth oedd yn heigio ar y ddeir, a phobl hefyd. Fi farw popeth ar y tir sych oedd ag anadleinio sy'n wneud ffroen. Mae'n llwyr. Mae'n absolute. Does na ddim diar. Does na ddim llecyn saff. Does na ddim graig uchel neu mynydd i ddianc iddo fe. Roedd y cwyddiad hanesyddol yma yn dangos i ni rhywbeth o farn Duw. Barn cyfiawn Duw yn erbyn pechod. Mae'n rhoi ragflas i ni o yr hyn fydd yn wir ar ddydd y farn. Y Beibl yn glir, mae yna ddydd yn dod. Diwrnod pan fydd yr arglwydd yn dod i farnu. Pan fydd yr arglwydd Iesu Grist ei hun yn dychwelyd fel barnwr ac yn galw pawb i gyfrif. A bydd na ddim dianc y dydd hwnnw. Bydd na ddim ffordd i guddio neu osgoi hynny. Mae yna ddydd pan fydd pechod a drygioni yn cael ei delio gyda nhw. Nid gyda dŵr y tro hwnnw. Na, mae'r arglwydd yn gweud, mae ddim anfon dilyw eto, mae ddim yn ei ddod y tro nesaf mewn tân. Tân mwyn llosgu lan, tân mwyn puro a glanhau ac i ddinistrio pechod unwaith ac am beth. Mae'r Testament Newydd eto yn rybuddio ni. Yng nghyfnod Noa, oedd pobl yn mynd o gwmpas i bywyd nhw. A meddwl, jyst na Noa'n siarad nonsens. Nhw'n bita yn yfed, yn gledda, priodi, yn cael plant, yn cario ymlaen. Dydd ar ôl dydd, blwyddyn ar ôl blwyddyn, nad yw'r farn ddim yn dod ac yna fe ddaeth e. Beibl yn hollol glir ar hyn. Mae'r dydd yma'n dod a allwch chi feddwl eich chi'n fel, lle mae e te? Chi wedi bod yn gweud hyn ers blynyddoedd, ers canrifoedd. Chi Gristnogion yn dweud bod y farn yn dod, ond dwi ddim wedi dod eto, ond mae'r Beibl yn glir. Mae'r arglwydd yn oedi, mae yn amynefgar. Dwi ddim yn dymuno gweld neb yn mynd i ddistro, ond mae'r dydd yma yn dod. Does na ddim dianc rhagddw. Pechod yn mynd i gael i ddelio gyda fo. Ond yna mae yna un thema arall amlwg iawn yn does fan hyn. Mae stori Noa, mae'n stori am drygioni, mae'n stori am farn, mae'n stori hefyd am achubiaeth yn dydy. Mae'n stori am Dduw yn achub. Ni'n clywed Duw yn edrych ar y drygioni yma, yn gwybod beth mae drygioni yn ei heiddi, bod e'n mynd i gosbi. Ond yna Penwr 6 adnod 8, ond cafodd Noa ffafr yng ngolwg yr arglwydd. Oedd Noa ddim yn berffaith. Yn yw peidiwch cam ddeall beth sy'n digwydd wrth i ni ddallan ymlaen wedyn a clywed bod e'n ddyn cyfiawn ac yn berffaith yn ei oes. Y pwyslaeth ddylse fod ar rodiodd Noa gyda Duw.
Yndyfe? Hynny yw, doedd Noa ddim yn ddi-bechod. Doedd e ddim bod pawb arall yn y byd yn heiddi barn, ond bod Noa rwsut yn gyfiawn. Na. Na, mae Duw yn edrych ar y byd. A mae pawb yn heiddi cos. Ond yn ei ras, yn ei trigara fe, mae'n rhoi ffafr i Noa. Mae'n dewis Noa ac yn dewis datguddio ei hun i Noa ac yn dewis rybuddio Noa. A be mae Noa'n gwneud? Mae Noa'n credu. Yn i'w gallu Noa di gweud, wel na, dim diolch. Sa'n becso am ddilyw, dwi ddim yn edrych yn gymylog. Na! Mae Noa'n gwrando ar yr arglwydd ac mae'n ymateb mewn ffydd. Ond os chi'n meddwl oedd Noa rwsut yn wahanol, os chi'n meddwl oedd Noa rwsut yn special ac yn heiddi cael ei achub, chi'n mynd i gael real shock wrth i ni ddarllen mlaen y stori Noa. Oedd e'n bechadur. Oedd e'n bechadur. Ond mae'n profi gras Duw. Mae Duw yn raslo. Noa, a'i deulu, yr anifeiliaid mae Duw yn trefnu i ddod ac chi'n gwybod be, unrhyw un arall byddai wedi gofyn. Maen nhw yn gallu mynd i fewn i'r arch. Maen nhw'n dewis peidio. Dim ond Noa a'i deulu sy'n cael eu hachub, ni'n clywed hynny, ond pe bai rhywun wedi edifarhau, pe bai nhw wedi dod a wedi gofyn am gael dod i fewn, bydden nhw wedi cael lle hefyd. Mae Duw yn ei ras fan hyn, mae'n trefnu ffordd i achub. Mae'n dod at Noa yn dydy, yn adnod 13. Roedd wedi penderfynu difodi pob cnawd, oherwydd llanwyd y ddaear a thrais ganddynt, roedd am ei dyfetha o'r ddaear, gwna i ti ach. Dyna fe, yn y ffordd o achubiaeth. Ac wrth gwrs, mae'r adnod hyfryd yma. A mae nhw wedi cwblhau yr arch, mae wedi dilyn cynllun yr arglwydd, wedi ei fyddhau yr arglwydd, mae nhw'n mynd i fewn, mae'r glaw yn dechrau dod, a mae Duw yn cael drws. Fel pesa'n gweud, fi sydd wedi achub, nid ti a dy allu efo morthwyl a pren, na, fi sydd wedi achub. Mae stori Noa dangos i ni, nid jyst ein pechod a'r hangen ni, nid jyst barn Duw a'r ffaith bod ni methu osgoi hynny, ond fod Duw o'r cychwyn cyntaf yn trefnu ffordd i'n hachub ni. Eto, fi eisiau pwysleisio, mae hwn yn hanes go iawn. Peidiwch meddwl bod fi'n cwestiynu hynny. Mae hwn yn hanes. Ddigwyddodd e. Ac eto ar yr un pryd mae Duw wedi trefnu'r hanes yma mwyn i ni gael deall yn well be mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i'w wneud drosto ni. Os chi'n darllen ymlaen i'r Testament Newydd, yn darllen yn llythyr Pedr. Mae Pedr yn ysgrifennu'r geiriau hyn yn ei lythyr cyntaf, trydydd bennod, adnod 20. Mae'n dweud yn yr arch, fe achubwyd ychydig, sef 8 enaid trwy ddŵr. Mae'r hyn sy'n cyfateb i hynny sef bedydd yn eich achub chwi yn awr. Nid fel modd i fwrw ymaith fedreddu'r cnawd, ond fel ernest o gydwybod dda tuag at Duw, trwy atgyfodiad Iesu Grist. Mae ef, ar ôl mynd i mewn i'r nef ar ddeheulaw Duw, a'r angylion a'r awdurdodau a'r galluoedd wedi darostwng iddo. Ni be nath achub Noa, efo'r arch nath achub efo? Nag ffydd nath achub Noa. A beth sy'n ein achub ni? Wel, ffydd. Ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Be mae Pedr yn dweud fyna yw, oedd Noa yn yr arch wedi dod yn saff trwy barn Duw, trwy dyfroedd marwolaeth,
nath Duw ddod â fe yn ddiogel i'r ochr draw. Oedd Noah a'i deulu di gwrando ar y rybuddion, ond yn gweld y dinistr oedd yn ei gwynebu nhw, y marwolaeth oedd yn ei gwynebu nhw, a nath nhw ffoi ac i fyddhau a cafo nhw eu hachub. A mae Pedr yn gweud, dyna yw ein profiad ni hefyd. Wrth ni glywed yr efengyl, wrth ni glywed am ein pechod ni, a canlyniadau'n pechod ni, wrth ni glywed bod ni heiddi marw, ac heiddi cael ein cosbi gan Dduw. Wrth i ni droi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni gredu yno fe, wrth i ni gael ein bedyddio. Cymryd yr arwydd yna bod ni wedi marw, ti'n mynd lawr trwy'r dyfroedd ac yna codi i fywyd newydd. Wrth i ni gael ein uno gyda Iesu Grist, wrth i ni guddio nid mewn arch ond ynddo fe, i ni hefyd yn dod yn saff ar ochr draw. I ni'n mynd trwy marwolaeth gyda Iesu. Mae e wedi mynd, mae wedi gwynebu'r bydd. Mae e wedi gwynebu uffern ar y groes. Mae wedi cymryd barn Duw arno fe ei hun. Mae wedi cymryd canlyniadau ein pechod ni arno fe ei hun. A nawr, trwy ffydd, ni'n taflu'r cwbl arno fe. A mae e'n rhoi bywyd newydd i ni. Ni gyd i clywed stori Noa, fi'n siŵr bod ni wedi. Cwestiwn yw, ydych chi wedi profi stori Noa? Ydych chi wedi credu be mae stori Noa yn dangos i ni, be mae'n pwyntio ni ato fe? Ydych chi heno wedi gwynebu eich methiant, pechod, eich angen chi? Ydych chi wedi gwynebu lan i'r reality yna, bod na ddydd o farn, un dydd byddwch chi yn marw, neu, os mae'r arglwydd Iesu'n dychwelyd cyn i chi farw, byddwch chi yn ei wynebu ar ddydd y farn, ac yn y diwrnod hwnnw, bydd dim ateb gennych chi i roi ohonoch chi'ch hun. Dim ffordd i gyfiawnhau eich hun, dim ffordd i esgusodi eich bywyd chi a'r ffordd chi wedi wrthod e. Ond i chi yn barod i ddod heno a mynd i fewn i'r arch. Cymryd y cam o ffydd yna. Mynd i fewn a trystio yn Iesu a gadael i Dduw fel petai'r caer drws tu ôl i chi. Roi chi yn ddiogel. Dechrau ar y bywyd newydd yna ynddo fe yn awr. Chymod be? Yna llawer iawn o bobl nath wrthod y cynnig. Yn Nydd Noa, yna llawer iawn o bobl nath ddewis aros tu allan a nath talu'r pris am hynny. Yna bobl heno, rown y byd, fydd yn gwrthod y cynnig yna. Ac ar ddydd y farn, fe fydd yna bobl sydd yn galaru am eu bod nhw wedi parhau i wrthod y cynnig yna. A felly, gael annog chi, peidiwch parhau i wrthod. Dewch ato fe. Heb clywed yw enw. Amen. Ni ddod i ddiwedd ein oedfa ni. Heno ni'n mynd i ganu o'r llyfr yma. 213. Wedi clywed yn dyn am y dilyw, y moroedd mawr yna o farn Duw. Wrth gwrs, mi eisiau ni orffen trwy ganu dyma gariad fel y moroedd. Tostyr i eithau fel y llu a chi'n cofio fan hyn yn Genesis 7 yn clywed rwygwyd holl fy nhoner dyfnder mawr. O'n i'n mynd i ganu yn dyn ni ar Galfaria. Fi'n credu bod y fen lle yma? Ar Galfaria
yr ymrwygodd holl fy nhon ar dymden. Torodd holl ar gaeau'r nefoedd oedd yn gyfan hyd yno. Gras a chariad megis dilyw yn ymdywallt yma ynghyd. A chyfiawnder pyr a heddwch yn cusanu ei o byd. Y barn dyw yn fawr ac yn ofnadwy. Mae gariad e. Mae gariad e. Yn fwy, diolch am hynny. Nawr ni sefyll i ganu. Ystyried pethau mawr, pethau tragwyddol arglwydd. Ac yn ni'n gofyn nawr nes i'n helpu ni bod yn onest o'n ni'n hunan. Helpu ni wynebu fyny i wirionedd yr hyn y dair dyn ni ddysgu. Helpu ni ddod i gyffesu yn pechod. Helpu ni i ddod ac i ddianc rhag y farn sydd i ddod trwy'r achubiaeth. Rwyt ti wedi drefnu ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod wedi gwneud y cwbl. Diolch bod wedi mynd ymlaen trwy marwolaeth mwyn ein hachub ni. Diolch bod e'n ddigon i bob un sy'n credu. Helpa ni nawr. Helpa ni beidio â gwrthod. Helpa ni beidio ag oedi chwaith. A meddwl rhyw noson arall, rhyw ddiwrnod arall, na arglwydd, helpa ni i droi at y si yna. Clod eith enw